Tartu hoiu-laenuühistu liige, osaühing AVH Parts tegeleb autode, veoautode ja haagiste varuosade müügiga Jõgeva linnas. Soodne asukoht Tallinna maantee ääres, kus on ka mitmeid teisi erinevaid tööstuskaupu pakkuvaid ettevõtteid, on hetkel pigem eeliseks, sest klient saab hankida ka muud vajalikku kaupa samast asukohast. Rääkisime kohapeal kaupluses ettevõtte esindajatega. Kuidas asi alguse sai? Kuidas sattusite üldse autovaruosade müügivaldkonnas tegutsema? Mõte oli pikka aega juba peas ja just me otsisime siin Jõgeval sellist nagu tühja täitmata turuosa, ehk siis veoautode varuosade müük. Ja siis me otsustasime, et hakkaks sellega tegelema ja täidaks selle tühimiku siin Jõgeva maakonnas ära. Kui kaua on osaühing AVH Parts siin Jõgeva linnas juba tegutsenud autovaruosade müügivaldkonnas? Et siin Jõgeval me oleme tegutsenud veidi üle pool aasta. Kas olete spetsialiseerunud kitsamalt mingile kindlale varuosade valdkonnale või tegelete pigem nagu kõige müügiga? Üldiselt ikkagi kõige müügiga, et vastavalt kliendi soovile ja vajadusele. Missuguseid müügiartikleid nii öelda siis kõige rohkem teilt ostetakse? Peamist ikkagi liikuvad osad nagu silladetailid ja hooldusosad nagu filtrid ja õlid. Kuidas täpsemalt toimub varuosade tarnepoodi? Kas kasutate Eesti edasimüüjad või ostate ise sisse kuskilt otse tehasest varuosasid? Üldiselt me tellime Euroopa Liidust, et vajadusel kasutame ka Eesti tarnijaid. Kes on teie peamisteks klientideks? Kas eraisikud või ettevõtteid ning kas kliente tuleb ka kaugemalt kui ainult Jõgeva kandist? Et peamisi kliente otseselt ei olegi, et käib nii eraisikuid kui ka ettevõtjaid. Et kliente tuleb siit mujalt poolt Eestis ka, et ei tule ainult Jõgevalt. Kuidas on lood konkurentidega siin koha peal? Kas on kohalike tegijaid palju või pigem konkureerite just Tartu ettevõtetega, mis siin lähedal on ka? No eks see konkurents ole igal pool, aga me püüamegi pakkuda võimalikult laia tootevalikut ja sellega erineda teistest ettevõtetest. Missugused on peamised igapäevased probleemid auto varuosade müügi valdkonnas tegutsedes? Eks ta kiire varuosade leidmine ole, et kiiresti varuosa tarnida, et töö saaks jätkuda. Et klient soovib kiiresti kätte saada varuosasid? Just nii. Missugustel põhjustel otsustasite astuda Tartu hoiu-laenuühistu liikmeks ettevõttega? Ühtsuses peitub jõud. Missugused on ettevõtte tulevikuplaanid? Kas on plaanis tulevikus ettevõtmist laiendada? Plaan on kindlasti laieneda, et eesmärgiks on meil luua võimalikult hea ja suur veebipood esiteks ja pärast seda siis areneda mujale Eesti linnadesse. Kas on olnud mõtteid ka, et võib-olla autoremondi valdkonnas ise ka tegutseda, et varuosade paigaldusega tegeleda? Mingid mõtted on peast läbi käinud küll, aga hetkel siiski keskenduks varuosade müügile ainult. Kuidas on võimalik teiega ühendust saada, teid leida? Meil on olemas veebileht hetkel avhparts.eu või siis teine võimalus kirjutada meilide avhparts@avhparts.eu.